huvitav oli see, et kainuse alguses, kuna see on nagu nii robustne otsus ja siis emotsioone hakkasin tundma, lihtsalt niisama, keset päeva. Et tunded hakkasid elama nagu. Ja see oligi huvitav. See oli nagu wow, nagu, et esimest korda nagu reaalselt sul ei ole mingit vabandust vaja, et tunda tundeid nagu, et I'm a little tipsy, that's why I'm so honest ja märk. Lihtsalt oligi nii iseenesest nagu see honesty. Sest enesekindlus tekkis sellest iga päevaga. Ja ma võtsin ikkagi üks päev korraga, mul on siuke aknõel, no tegelikult on siuke kett. Don't break the chain. Aga mul oli ainult üks aknõel kaelas, valge. Ja see kuldketiga siukse. Ja see tuletas kogu aeg meelde, et see on tegelikult ainult üks päev. Kogu aeg on üks päev. Ja mida kaugemale sa jõuad, 300 päeva juurde, isegi inimesed, kes ei praktiseeri karsklust või lihtsalt tavalised inimesed ei ole isegi 300 päeva lihtsalt nagu niisama ei tarbi üldse vaata. Et aga siis tekib see confidence, jah. Ja see ongi see, mis edasi kannab, aga samas on ka see libastumise põhjus. Siin tulevad triggerid mängu, et kui ikkagi lähedased tõmbavad sind enda kiusatuse võitluse kaasa või lihtsalt räägivad sellest nagu või teevad seda sinu silme ees ja siis nagu ja kuna sa oled taastuv alkohoolik ikkagi, et siis umbes, et see peaks eemale peletama. Alguses see peletaski, sest mul oli hästi suur mäletamine selle hangoveri kohta ja huvitav asi on see, et sõltlane talle hakkab meeldima mõlemad asjad. See massohism sellest. Ja siis see tekib hästi siuke sõdalase tunne nagu mõnes mõttes, ega mina ka, ega ma ei olnud nii lihtsalt niisama. Reisin Lõuna-Euroopa läbi 2 talve oli ära, ja. Et sai kõik tehtud, värgid-särgid ja minu psüühikale ja närvisüsteemile seondub, kui ma olen tarbinud, siis ma ei saa sõita, järelikult ma saan puhata. Siis see oli selline huvitav viis kindlustada seda, et ma ei tee üle reisimist siis või tööd. Aga kui on mingid asja on, siis mul on ravimid on viimased asjad, mida ma ikkagi tarbin, sest 2-lehelised kõrvalnähud. Proceed with caution. Even though mul on välja kirjutatud ja nüüd ma uuendasingi raviskeemi ja sest ma asun unknown territooriumile ehk siis nagu põhimõtteliselt täielik karsklus. Ja siis kella 10 keep busy ja invest the money. See on see hardcore. Lihtsalt seal on palju kuhu investeerida, jumal hoidku, kassil on võib-olla 2 pakki toitu, endal on ka mingi varuasju, varu on ju. Majapidamist pigem nagu kohe nagu ära paigutada, on ju. Aga see ei ole külluse vooga väga hea, sest mis on siis kuhugi see, aga samas ongi see distsipliin, et sa paigutadki kohe ära, sa ei hakka üldse arvama, et see on sinu raha. Eriti kui sul on võlad kaelas, ei ole sinu omagi kõik, mis sa teenid põhimõtteliselt. Et siis ongi see meeleparanduse koht, et see juba kohe nagu vastand ahnusele, sõltlus on selle taga on ahnus ja vastand on lahkus. Kohe seevasse. Accountability näiteks mu emal nagu, vaata nüüd, ma ei maini seda väga palju, aga nagu see, et ma käin 2 korda nädalas füsioteraapiat neile andmas tai chi. See hoiab ja siis ma käin õetütart tantsutrennist, see Chicago Scorpion 6, paneb niimoodi kella 6 hommikul, kella 12, näitab mulle silmad ette. Ja see hoiab seda nagu vastutust väiksemate ees ja vanemate ees. Et sa pead olema timm, on ju. Ja nemad peavad olema timm, et tassike teed meega
tervisevägi tuleb, on ju. Et noh, selline võrgustik. Et see on see võti, kui sa tegeled sõltlasega, ehk siis oled temaga suhtes või sõber või aru saama sellest, et see on tema journey. Sa saad nõu anda, aga noh, sul ongi see, et parem on mitte üksteisele rääkida, kui on tarbitud midagi, kui me oleme kaassõltuvuse võrgustikus, noh, konstellatsioonina perena veits, on ju. Sest et you never know, kas see üks mainimine, kas see nagu, mis asi triggerida võib, vaata. Mis ei ole nagu walking on edge, see on lihtsalt nagu the power of holding your tongue. You know, also with the snake. Sa ei pea sutsama oma, kui sa ise oled ennast mürgitanud teist sutsama sellega. On ju. Et see on minu journey. Aga mis ma olen teinud, olen täiega abi vastu võtnud. Ma ka käin peaasi.ee, imeline programm tasuta. Tööalase rehabilitatsiooniprogrammi Keila teraapia majas. Ka õpinguteks lihtsalt, et kuidas, mis teraapiat pakutakse. Väga head, soovitan. Aga jah, teraapia nagu tegin terve aasta selles osas, et see ei ole kokku sattumus, et ma olen kaine, ja siis eelmises videos on suht robustne lihtsalt nagu mingi mingid maised vahendid, aga siis mis see nagu psühholoogiline tugi nagu täielik alati võtan nagu nõu kuulda, kui mulle antakse seda, vaata. Iga korraga, kui ma taas kohtun selle inimesega, ma saan ütelda, et jah, asi on nagu tõesti paranenud. Või siis, et oli mingid setbackid, aga ma tõusin püsti nagu uuesti. Saad kellegiga lihtsalt täiesti aus olla. Kellel ei ole nagu ühtegi agendat. No siin on, jah, selles osas lähedastega see peab olema see, et kuna nad teavad sinu past wound'e, siis noh, nende agenda on kaitsta sind. Aga nagu terapeudil on nagu siuke neutraalsem punkt. Ta on nagu selline, et ma ei tea, muidugi ava oma süda, noh, mis mõttes, et see ongi teraapia point, vaata, et see ei saa nagu olla, et ma ei tea, aga noh, aga eneseväärtus tõuseb, noh, selles mõttes, et kui õde ütles nii armsalt üks päev, et ma lihtsalt sooviks, et keegi sind kätel kannaks, et sa väärid seda, siis ma olen nagu, no ma peaks ka nagu olema võimeline kätel kandma, et see on selline nagu jah, selles